Erupsi Gunung Sinabung terjadi lagi. Erupsi ini terjadi berselang 1 jam dari erupsi sebelumnya. Terjadi erupsi Gunung Sinabung pada hari Senin 10 Agustus 2020 pukul 11.17 waktu Indonesia bagian Barat. Demikian keterangan dari situs Kementerian ESDM Senin 10 Agustus 2020. Tinggi kolom abu mencapai 2000 meter di atas puncak gunung. Kolom abu disebut mengarah ke timur dan tenggara. Kolom abu teramati berwarna kelabu dengan intensitas tebal ke arah timur dan tenggara, tulis laporan itu. Sebelumnya, Gunung Sinabung meletus sekitar pukul 10.16 waktu Indonesia bagian Barat tadi. Tinggi kolom abu kurang lebih 5.000 meter di atas puncak atau 7.460 meter di atas permukaan laut. Warga diminta tak melakukan aktivitas di radius 5 km dari Gunung Sinabung. Warga juga diminta selalu memakai masker untuk mencegah bahaya abu vulkanik. Jika terjadi hujan abu, masyarakat diimbau memakai masker bila keluar rumah untuk mengurangi dampak kesehatan dari abu vulkanik. Mengamankan sarana air bersih, serta membersihkan atap rumah dari abu vulkanik yang lebat agar tidak roboh. Demikian isi laporan tersebut. Erupsi Gunung Sinabung ini terjadi lagi usai tertidur sekitar 1 tahun. Gunung Sinabung meletus 2 kali pada Sabtu, yakni pada dini hari dan sore hari. Hujan abu vulkanik juga sempat terjadi di wilayah Karo. Jalan serta rumah warga tertutup oleh abu.